no tšau , me hakkame täna siin natuke nalja tegema . abikaasa ja tema hea sõber hakkavad beebitoite testima. Ma olen siin ette valmistatud. Kleeprindid on peale pandud, et nad ei näeks, mis need on ja nad peavad ära arvama. Tervist! Toomas, tutvusta ennast. Kes sa oled sinuga? Kus sa tuled? Kui vana? Lõpetasin Jugendali kooli. Nii, aga mõõdud? 90-69. Noh, Sofi, mis me siin teeme? Räägi. Ei tea. Me hakkame siis proovima püreesid. Magusaid. Magusaid, soolaseid. Pulbreid. Kõik on külmalt, enne. Kõik on külmalt. Ja hindame neid ka. 10-pallisüsteemis. -1. Nii, kõigepealt. Palun. Aitäh. Ja esimese asjana nagu ikka hommikusöök. Sina võtta esimesele. Vaadake, kuidas liigutab. Peaks selle teise purgi ka kohe. Vahtid oma. Mis ta on? Ta on mingi... Manna ongi. Mannapuder. Mannapuder millegagi. Aga see on hea. Nii. 0-0. Ja nüüd lõunasöök. Palun. Põnni oma. Ainult kodumaine kiirpõit. Kõik on kinni. Kõige klõps. See... Mina võin jälle enne võtta. Ikka pead. See ei näe üldse välja, aga võib-olla... Keegi nagu oksendas siia putki. See on ikka... Sama värne, ainult tükk on rohkem siis. Aga ise oled oma lastele neid söötnud, siis võiks. Jah. Ise oled. See on nagu... Kaitseväe toidupakis on see... Chili con carne. Jah. See on ka umbes sama. Aga ta ei ole chili con carne. Fakt on see. See ei ole hea. Meil on vaja äppar tuua. Sofi tahad ka proovida? Juba neile talle. Proovida tahad Sofi või? Emmi tahad proovida. Ei, see on väga hea. Tüdrukud, see on väga hea. Ei taha. Isegi lapsed ei taha. Ühesõnaga, mis ta siis on? See on köögivile püree, sealiha ja tomatiga. On see ametlikult kirjas? Jaa, see on seal pealkirjas. Nüüd väike magus vahepala. Ja väike snack. Sinep. Ei ole, mina ei... Sinep ei ole või? No, mis ta on? Mango ja... Emile see meeldis. See on kõik okei, kuuleb. Seda võiks... Seda peaks pakis kohe, jah. See on nagu seal... Mis asi on? Mango või... Nii, mango ja... Õun. Õige! Punkt Toomasele! Kõrme on kahe peale panu teine. Midagi pole panu. Võtta kõpsu ka. Ja mis need on? Pallid. Need on pallid. Maisi pallid. Ei. Veekoni maitse jääb suhu. See on nagu... Sõike rasvane maitse jääb suhu. Tartar pallid. Ei. Ja nüüd õhtune õhtus. See on kosmoodik, aga antaks see. Proovid jälle. Enne ma ei kollane ja nüüd on siin... See on jälle kohe näha. See on raudselt jälle. Ära vaata. Äkki sa saad mingi vantsuse kellest aru. Emma, kohe tahtsin. See ei ole ninna parem. Kuule, see on alkohol. Ei, võta kõigepealt ära. See on sinist värvi ka raudselt.
Oi, noi, noi, noi. Oi, see on juhtub, juhtub. See on nagu pannu tuur. Hästi suke. Teo on juba jälle mingi. Miks see oli jagu on? Jogurt vä? Magu oli enne. Banaan, see pole. Oh! Banaan vä? Õige! Meil on võitjaks Toomas! Ja saab auhinnaks! Ei! Sa oled kõik pireed koju ka. Ei! Lapsed tahavad rohkem, tahate ju? Viin. Tahate neid ju kodus süüa? Poisile! Mis me nüüd sellest eksperimendis siis järeldame? Okei. Pead isu lapsed! Jah, edu teile! Edu teile selle kõige vapustava söömisega! Kõdu põli! Tšau! Olen makama!